Ӏумратца къобал дахьар ду дара, зиярташ къобал дахьар ду дара, тӀаккха селхана вайна телевизор хьагуш долу Ӏарафатехь долуш долу хьал ма гича, ша кепара дог дон, делахь хаза болх бара цигахь, массо а бусалба нехан дон, гӀузанаш къобал дой. Вай махкахь дуккха а дон, гӀузанаш дайна, 32 тысячи уьстагӀ вай Нохчийчохь бийна, 10 тысяч уьстагӀ Маккахь бийна, 100 миллион сов винчу нахана ахча а делла, тӀаккха вай ма хуьлу, вай мисканера дог хьаста а хьаьвзина вай, вайна ял яьккхина а хьаьвзина вай, массеран а Ӏамал-Ӏибадаташ, марханаш, Ӏийданаш, гӀурбанаш къобал дойла, Дала барт цхьаъ бойла, ийманаш чӀагӀдойла вай дон, Дала аьтто бойла. Ахьмад-Хьаьжас хиллачу некъаца шен дегӀ, шен са дӀа а делла, берриг а кхерам шена, шен доьзална боллушехь, вухавалар доцуш дӀабаьхьачу некъаца хилла доладелла неӀмат ду. Тахана бусалба нах сатуьйсуш мел долу неӀмат вайн цергахь Дала гайтина вайна. Ахьмад-Хьаьжин некъ буьззина дӀакхехьарца, вай махке заза доккхуьйтуш, вай къам паргӀат дахаре дерзош, вайн хьал юьртахь, махкахь тадарца, вай мехкда Дала ка даккхар бахьана долуш цуьнан. Дала Ӏалаш войла. ХӀара неӀмат кхаьчна вайга тахана. Делан къинхетам хилла вайх тахана.